skills. Akari amwe na atongeria bamwe ba Meru batongeretwe ni mubunge wa Imenti North Rahim Daud ni bakungwirite na gukenera kuthurwa kwa Halima Mucheke ja mumbarauthi nthigurune ya Netherlands. Ni baugite nandi Halima akomba gutwira thoko into bia Kenya nthigurune iu. Kagitene kau barombete Rais Ruto kuthura ekuru bangi baria batigi kenda beta na mbere kuguna Akenya na njira mwanya mwanya. Halima Mucheke kwithwa athuri muthenya jwa igoro ari ambassador wa Netherlands na atongeria mwanya mwanya ari mubunge Rahim Daud uria bacindana nawe gitine na acumiritie na gucokeria mutongeria mugongo nkatho niuntu bwa untu bubu. Nataka kushukuru Rais Ruto na naibu wake, Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kumpatia dada yangu Halima Mucheke akuwe ambassador wa Hague pale Netherlands, na nimefurahi sana. Shauri Halima anatoka kwangu North Imenti, na pia ni wa Meru County, so tunashukuru rais. Hiyo ni jambo mzuri. Ameweka wamama wengi kwa ambassadors vile alisema jana Embu, so namshukuru sana, nampongeza Mheshimiwa Halima Mucheke kwa hiyo ambassadorship. Hata Indi nandi kuringana na Karimi Karimi augite Halima Mucheke naete kionereria gikiega kiri ekuru mono mono ki mantu jegie utongeria. Na ngicokacia nkatho na nka congratulate Halima Mucheke kinya we nontu nethirite akionania utongeria bwawe, na nkiuga naku deserve. Kwa hivyo congratulations Halima, numite kuraya kuma sub county administrator, mwanka wa nominatwa, na uteterere iti nika weturire uromba kura, na kinya kethira utonere nafasi eku ira Murungu possibly arabangite nikinyite. Kwa hivyo Halima, pongezi sana. Na nkenda ku encourage ekuru ba Meru, especially thaa ii tukwariria mantu a two third gender rule na tukiariracia affirmative action. Nkenda kuuga tuige mfano jwa Halima. Halima atariire etera, na kinya ekunominatwa ateterere anominatwa ringi. Ka anominatirwe, no aituma, eta aromba kura, na kinya ketha kura iria itanira, at least nonene potential eke. So women ba Meru, ka nkwenda tuuma from the level ekwetera ake nomination, kana level ake wetera, you know, kura iringwa, ka twitumae kinya tutonane potential yetu, nominatwa ethira i MCA, tari riu urombe kura, kana romba cia women rep, romba cia MP, ikenda 2027 Murungu atethia, tu achieve two third gender rule kinya through the ballot. Kinya athingati bawe batatigwa nyuma, bagicokia nkatho nontu bwa untu bubu. Na antu ba North Imenti bagwiritue, nontu itwiji Halima mikarire yawe, na ingwitikia aka ambassador umwega kiri antu ba Kenya, nontu i mwekuru ucitaniritie na muntu wendete antu. Halima nwe wagwatirire UDA ndene e Meru, na tukwire president ibwega, baatwi turi a North Imenti turaigitue jeka tutigi ome, indi naarua ugutureta methene eku. Uu ni kiuge bwakwa, president, he is doing well, na ingwitikia president e reward the royalties, e reward na even with competent people. Ti mono ucore na kuthithia uria kubatiri na mutaratara juria jubatiri. Kuringana bo bena witikio Halima Mucheke eta nthiguru ya Netherlands akethwa agitetheria mono kinya kaunti ya Meru kwithirwa ikiendi imera biao kuu. Nkienda kwira Mheshimiwa Halima, thaa ii ndi tutumwita Her Excellency. Na aria Netherlands, itukumenya is one of the biggest market, coffee e Kenya, tea e Kenya, mayani na kaua, itukuromba wita nara, na no itukumenya Meru ni imwe producers e mayani na kaua. Ito tutaratarire piu, ito tuciumirie, na Halima itukumenya uwe nwithirite wi a good kinya mentor ki women leaders bangi, so twina a lot of hopes. Twiji nau eta Netherlands. Inao inya into bietu bia Kenya biendagua mono ja kauga, majani, itwiji nandi tukongera inya kwendia nkuruki, ai nao nontu itwiji. Na muthiene nandi ni Rahim Daud kwithwa inya akirombera bangi baria bacindana nabo gitine, mbethwa inya bakirikanwa. Itakuwa mzuri, ningependekeza sasa dada yangu Caro Muriuki CK pia apatiwe kiti kubwa, na kuna dada mwingine Beatrice Karwetha pia kama anaweza kuangaliwa, wale wa North Imenti, wale waliania kiti ya mjumbe, wakiweza kupata viti itakuwa ni mzuri ya kuinua profile ya wamama within North Imenti. Kuna deputy speaker wetu wa zamani, Elias Murega, ule aliwania kiti ya MP, hata yeye ingekuwa mzuri kama anaweza kupatiwa hata board ama chairmanship wa one of the parastatals, itakuwa mzuri. Unajua amefanyia kazi na amekuwa kwa siasa miaka mingi, so ingekuwa mzuri hata Elias Murega afikiriwe kwa North Imenti. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutino jwa Kangangi.